ашты сарыарқа кең даймағым. Туған өлкем шырайлы балдаймағым. Гүл бағына жаралған кең өлкемнің күн құшағын тербеткен ән қойнауы. Күн құшағын тербеткен ән қойнауы. Сарыарқа қайда жүрсем сағынышым. Құрмет болсын, қош келдіңіз Сәуле. Қош көрдік. Қымбатты телекөрмендер, бүгін Таңшолпан төрінде қонақта әсем әнімен Сәуле Желдібай, халықаралық республикалық байқаулардың лауреаты, әнші. Қыздарыңыз, қош келдіңіз болсын. Енді өзіңізді Астана 20 жылдығымен құттықтаймыз. Арнайы 20 жылдыққа Сарыарқа әнін тартып етіп жатырсыз. Енді сізден құттықтау болсын, көңіл күйіңізді халыққа жеткізіңіз. Қайырлы таң, қадірменді қазақ елі. Баршаңызды Елордамыздың 20 жылдық мерейтойымен шын көңілден құттықтаймын. Шаңырақтарыңызға шаттық, бақ дәулет тілеймін. Ұлы мақсаттарыңыз орындалып, асыл армандарыңызға жете беріңіздер деген келеді. Амин. Айтқаныңыз келсін, өзіңізге таңғы уақытыңыз бөліп, әсем әніңізбен келгеніңізге көп алғыс білдіреміз. Аман жүріңіз, көп рахмет. Ерекше алғыс білдіреміз. Рахмет.